Беслӕны цауты мысӕн бонтӕй пӕты уӕззаудӕрыл нымад у ӕртыккӕгӕм сентябрь. Абон райсомӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ Беслӕны пырх скъолайы кӕрты. Къултыл теракты амӕттӕгты къамтӕ, сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Залы астӕу стыр хъӕдын дзуарӕвӕрд. Ам йӕ цуры арӕзт ӕрцыд теракты амӕттӕгты ӕрымысыны аргъуыд. Сарӕзта йӕ Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Леонид. Аргъуыдмӕ ӕмӕ чи бацарӕфтыд, уыдоны рухс ном ссарынмӕ ӕрбамбӕлдысты Беслӕны ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ, Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты минӕвӕрттӕ, амӕттӕгты хиуӕттӕ ӕмӕ теракты чи уыд, уыдон. Бирӕтӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой. 14 азы рацыд уыцы ӕбуалгъ цауыл, фӕлӕ адӕмы рыст къаддӕр нӕ кӕны.